Decían que ese gallo ya estaba por encima de cualquier perdón. Tenía una pata vencida, las plumas apelmazadas por el polvo y un ojo entrecerrado que delataba alguna riña vieja. Lo aventaron como trapo deshilado detrás del basurero municipal, entre cáscaras negras y botellas sin fondo. Pero don Lázaro, el granjero más testarudo, y más solo, de la comarca, lo vio apenas moverse y se detuvo. Si respira, tiene derecho a otra oportunidad, murmuró, inclinándose con cuidado. Nadie entendió por qué lo llevó al rancho. Ni su hermana, que llevaba las cuentas con lápiz corto y paciencia larga, ni el capataz Jacinto, que lo miró como si la edad al fin le hubiera quebrado el juicio. Ese gallo no sirve ni pa' caldo, soltaron los vecinos cuando corrió el chisme. Don Lázaro no se enredó con nadie, levantó una jaulita de madera con restos de tabla, lo curó con remedios del botiquín de campo, vinagre tibio, pomada de ruda, granos remojados, y una calma que sorprendía hasta a los perros. Pasaron semanas, luego meses. El gallo, bautizado justiciero, empezó a alzar la cabeza, a caminar con torpeza orgullosa y a soltar un canto bajito, como prueba de vida. Al amanecer nunca volvió a ser el más fuerte ni el más vistoso, pero en su mirada había otra cosa, presencia. Firmeza. Una luz de quien ha vuelto del borde. Un día, ese animal despreciado iba a recordarle a todo el pueblo que hay cosas más hondas que la apariencia o la simple fuerza bruta, que un corazón agradecido pelea como nadie. Hola, amigos. Soy Jorge, tu narrador en Historias del Campo. Deja tu me gusta y suscríbete. La historia de hoy, dijeron que el gallo no servía. Pero peleó por el granjero que lo rescató del basurero. Don Lázaro siempre fue hombre de palabras contadas y decisiones firmes. El día que encontró al gallo entre bolsas rotas, no dudó. Lo envolvió en una manta vieja, lo acomodó en la batea de la camioneta y se fue sin girar la vista. En el trayecto, el animal apenas soltaba un quejido opaco. Olía a abandono, a polvo húmedo. En el rancho El Rescate todo caminaba en orden, animales gorditos, maíz con buen tempel, días obedientes a la campana. De pronto había un gallo tullido ocupando tiempo, espacio y conversación. ¿Qué lo quiere, patrón? Si ni plumas tiene, refunfuñaba Jacinto cada mañana. Don Lázaro no contestaba. Le molía granos blandos, le limpiaba costras con vinagre calientito y le hablaba como a un viejo compañero. Tú y yo ya no estamos para carreras, pero todavía servimos, ¿verdad, justiciero? Las críticas no tardaron. En la tienda, en la tortillería, en los pasillos frescos de la iglesia, a don Lázaro ya se le fue el cerebro, ahora recoge lo que desechan. Otros se reían a carcajadas. ¿Qué sigue? ¿Ponerle sombrero a una rata? El viejo no se encharcó en pleitos. Siguió con lo suyo. Y una mañana, el rancho amaneció con un canto ronco pero firme. Como si el gallo se estuviera acordando de sí mismo. Así empieza, compadre, dijo Lázaro desde el porche, con taza de café en mano. Niños curiosos se asomaban al cerco para ver al gallo del basurero. Le aventaban migas, lo llamaban, y Justiciero se acercaba sin asustarse. No picoteaba por picar, no huía, miraba de frente. Toñito, de cuaderno siempre listo, lo dibujó, el gallo que volvió a vivir. Y empezó, sin que nadie lo ordenara, otra clase de rumor. Una tarde, Jacinto lo halló suelto, paseándose por el corral. Patrón, se le salió el gallo ese. Ya no necesita jaula, respondió Lázaro, acomodando un saco de semillas. Justiciero subía como podía al bebedero, vigilaba con ojo sereno, postura de veterano. Esa noche, con la luna pintando las láminas, cantó 3 veces. No fue un canto bonito, pero tuvo eco de promesa o de advertencia. El nombre no fue capricho. Justiciero, porque Lázaro creía, en el fondo, que todo ser vivo merecía justicia aunque el mundo lo hubiera arrojado al olvido. Tú no vas a pelear por apuestas, le decía al acariciarle la cresta con dedos temblorosos.
Vas a recordarle a la gente que nadie nace inútil. Los días, mansos y tercos, siguieron su paso. El gallo cojeaba, sí, pero no dejaba que lo arrinconaran. Su dignidad no venía de músculos, sino de la manera de sostener la mirada. Uno que otro gallo joven salió a medirlo, como manda el corral, y Justiciero no se achicó. No atacaba sin motivo, pero tampoco se doblaba. 2 picotazos con puntería y un plantarse seco bastaban. No era cualquiera, aunque estuviera parchado. Había algo indomable allí. Jacinto, el mismo que lo juzgó pérdida de tiempo, acabó cediendo el gesto. Tiene más agallas que muchos, dijo, mirando cómo espantaba a un sopilote que se había posado en la barda. ¿Sabe lo que es morirse por dentro y seguir de pie?, contestó Lázaro. Llegaron unos vecinos pidiendo gallos para la feria. Vieron a Justiciero y se carcajearon, ese parece sacado de cuento de espantos. Uno ofreció 5 pesos por burla. Este no se vende, cortó Lázaro. Ya vale más que varios vivos. Cerró el portón con la firmeza de quien no negocia su alma. El chismorreo subió de tono. Brujerías. Lo trata como hijo. Pero nadie negaba la presencia del gallo. Cuando cruzaba el patio, hasta los perros le daban paso. Cuando cantaba, llegaba su voz hasta la campana de la iglesia. Un día desapareció. Lo buscaron todos, Jacinto, peones, niños. Lo hallaron por fin bajo el granero, cubierto de tierra. Había defendido su lugar de una coralillo que yacía muerta a su lado. Tenía mordida, pero seguía respirando. Don Lázaro lo cargó como tesoro. No me dejes, compadre. No todavía. Miel en las heridas, vigilia de 3 días. Cuando por fin cantó, apenas, pero terco, el viejo se secó las lágrimas. Dios te puso aquí por algo. Yo lo sé. Semanas después, la cicatriz en el cuello se volvió marca de batalla. Justiciero amanecía puntual, como reloj de esperanza. Los peones empezaron a decir que traía buena suerte, desde que llegó, no faltaba lluvia. Pero no todos lo bebían igual, llegó una comitiva del municipio con veterinario e inspectores. Venían por un permiso de venta regional. Revisaron reses, puercos y al final toparon con el gallo. ¿Y ese engendro? Soltó uno. Ese no se toca, apretó Lázaro. El inspector alegó estándares de imagen, sugirió deshacerse de él para no espantar inversionistas. Entonces Lázaro alzó la voz. Si quieren vender sin alma, váyanse. Aquí lo que vale es la lealtad, y él trae más que ustedes. La noticia corrió por San Bartolo del Río como fuego en pasto seco, don Lázaro corrió al gobierno por un gallo cojo. Hubo quienes lo aplaudieron y quienes lo marcaron de peligroso. Él no se defendió. Caminaba con la frente alta y Justiciero en el hombro, como medalla. Don Rómulo, vecino de Genio Osco, armó junta para declararlo no confiable como representante del pueblo. Fotos del gallo herido, burlas, propuestas indecentes, hasta hablaban de quitarle las tierras. Lázaro ni asistió, estaba sembrando en silencio, el gallo a su lado. Esa noche, piedras contra el rancho. Una reventó ventana, otra golpeó el corral. Justiciero fue el primero en saltar, cacareando furioso, despertando a todos. Lázaro salió con la escopeta, pero los cobardes ya habían corrido. Este gallo vale más que su odio, dijo, para nadie y para todos. Jacinto quiso denunciar, Lázaro lo paró. Eso quieren, que me quiebre, que les haga pleito. No les daré ese gusto. Y volvió al corral como si nada. Justiciero avanzó detrás, arrastrando la pata mala, dejando huellas torcidas en la tierra. Huellas de dignidad. Al amanecer, el canto fue más fuerte que nunca. Ronco, tembloroso, pero entero, aquí seguimos. Y el pueblo, aunque no lo dijera, dejó de reírse. Algo en ese gallo obligaba a pensar. La rutina regresó sobria.
Pero ahora Lázaro ya no era el viejo terco con gallo cojo, sino un emblema tranquilo de resistencia. Los jóvenes lo miraban distinto. Los bocones bajaban la voz al pasar frente a su puerta. Justiciero dejó de ser un animal, se volvió alerta con plumas. Comenzó a subirse a la barda cada tarde, atento al monte, como aguardando señales. Algunas mañanas cantaba antes de que clareara. Lázaro lo notó y lo apuntó en un cuaderno. Cuando un animal se adelanta a la tierra, es que algo anda moviéndose debajo. Un amanecer, el gallo rehusó comer. Picoteó el aire, inquieto. Esa tarde, un jaguar bajó de la sierra y atacó una finca vecina. ¿Cómo supo?, preguntó un niño. Los que han rozado la muerte la huelen de lejos, dijo Lázaro, señalando al gallo. Desde entonces, Justiciero se volvió centinela. Si las nubes bajaban, si las gallinas se arremolinaban, si los perros se echaban callados, él ya estaba alerta. El rancho aprendió a leerlo como barómetro que no sale en los noticieros. Una tarde, Toñito, el del cuaderno, llegó al rancho con los ojos asustados. Mi mamá dice que se oyen pasos en el monte, como hombres malos. Lázaro no preguntó más, encendió lámparas, guardó animales, afiló el machete viejo. Justiciero se plantó en el portón y no se movió. La noche se llenó de ruidos secos. Perros ladrando a la nada, focos parpadeando, grava crujiente. Jacinto alcanzó sombras. No son de aquí, susurró. Entonces el gallo voló como pudo hacia la oscuridad, cacareando con furia de trueno. Los hombres huyeron. Uno tropezó en una cuerda del corral y chilló, otro soltó un costal con herramientas. Justiciero los persiguió hasta que el monte los tragó. Volvió con una herida en el pecho, pero enhiesto. Ya no es gallo, dijo Lázaro, levantándolo con cuidado. Es soldado. Al día siguiente el pueblo llegó entero, pan, café, disculpas. Toñito abrazó al gallo con honestidad de niño. Gracias por cuidarnos. Hasta don Rómulo, el mismo que quiso quitarle la tierra a Lázaro, se quitó el sombrero. Ese animal tiene más honor que muchos de nosotros. Sangraba el pecho, pero los ojos seguían firmes. Lázaro lo limpió con trapo hervido en salvia y le habló bajito, casi al oído. Te metiste con hombres, y no te echaste atrás. Eso no se enseña, nace del alma. El gallo respiró despacio, cansado y en paz. Lo arropó en manta tibia y lo dejó junto a la estufa. El respeto empezó a organizarse, rondas nocturnas, jóvenes voluntarios, linternas, caballos. El padre Lorenzo predicó en misa sobre lealtades inesperadas. Dios a veces nos corrige con quien menos imaginamos. No siempre es un profeta, a veces es un animal herido. Las palabras calaron. Ahora la gente quería ayudar, niños con maíz cocido, señoras con pomadas y veladoras en la cerca. Lázaro seguía siendo él, callado, obstinado, trabajador. Pero ya no caminaba solo. Detrás quedaban miradas limpias y la pregunta inevitable, ¿y Justiciero cómo amaneció? Los gallos de pelea de otros ranchos ya se medían contra su sombra, ese canta bonito, pero le faltan los del viejo, bromeaban con nervio. Justiciero se volvió leyenda, plumas, cicatrices, dignidad. Un día llegó un periodista joven en motocicleta. Buscaba historias humanas con olor a tierra. Al oír lo del gallo Salvador, quiso grabar. Si va a filmar, que sea a él, dijo Lázaro. Yo nomás lo cuido. Colocaron la cámara frente al corral, el gallo posó solemne. No cantó, miró con ese ojo sabio que dice todo sin abrir el pico. El reportaje voló en redes, el gallo cojo que defendió a un pueblo. Comentarios por miles, donaciones, ofertas para comprarlo. Lázaro respondió igual. No está en venta. Ya no es mío, es del pueblo y de su propia historia. El gallo siguió siendo gallo, picoteaba maíz ajeno a la fama. Despertaba primero, dormía al último. Se paraba en la barda,
compartía el corral con becerros, ahuyentaba sopilotes con un grito seco. No buscaba aplausos. Solo sabía que ese hombre lo había salvado y, en su lógica limpia, la vida se paga con vida. Por las noches, Lázaro se sentaba a su lado, como con un hijo. Si un día me voy antes que tú, canta fuerte pa, que no se me olvide el camino, susurraba. El gallo apoyaba el pico en su mano, breve, como promesa. La fama trajo tentaciones. Una agrupación de criadores quiso llevarlo a vitrinas de ciudad, jaula bonita, atención veterinaria, pago por exhibición. No, dijo Lázaro sin pensarlo. Este no es adorno. Sus batallas se pelearon aquí. Pero también trajo problemas. Julián Cordero, criador profesional, llegó con porte de grandeza y un gallo joven, afilado, entrenado. Si tanto lo alaban, que demuestre casta, retó. Lázaro se negó. No haré de su lealtad un espectáculo. Julián se burló, si no pelea, es cobarde. El que ha salvado una vida no debe demostrar nada a quien solo busca sangre, cerró Lázaro, y se fue. La provocación quedó flotando. Esa noche, Julián dejó su gallo suelto cerca del rancho. El animal se coló en el corral y arremetió contra las aves de Lázaro. No hubo graderíos ni apuestas, fue oscuridad, polvo y plumas. Justiciero respondió. La pelea fue corta y feroz. El viejo gallo quedó con el ala abierta y el cuello rajado, pero no cedió. Metió un picotazo limpio al ojo del rival, el gallo de Julián cayó y no volvió a pararse. Cuando Lázaro llegó, encontró a Justiciero tambaleando, ensangrentado, y con la mirada intacta. Lo levantó como bandera que sobrevivió la tormenta. Lo hizo, murmuró Jacinto. A su modo, lo hizo. Julián volvió al día siguiente, ardiendo en coraje. Exigía castigos, leyes, amenazas. El pueblo lo rodeó en silencio. No con violencia, con dignidad. Uno a uno, hombres y mujeres se plantaron frente al portón. Aquí no se toca ni al gallo ni al hombre que lo cuida, dijo don Rómulo, tragándose los errores de ayer. Julián entendió y se marchó solo. La recuperación fue de todos. Veterinarios sin cobrar, niñas cantándole bajito, ancianas con rezos de ruda y albahaca. El gallo guardó silencio esos días, no porque no pudiera cantar, ya no lo necesitaba. Su presencia bastaba. Cuando al fin amaneció lluvioso y se animó a cantar, sonó más ronco y más hondo, como eco de tierra removida. Nadie aplaudió. Nadie gritó. Solo cerraron los ojos. Hay cosas que se ganan con alma, no con ruido. Físicamente no volvió a ser el mismo. El ala quedó caída, el paso más torcido. Pero su espíritu creció. Ahora caminas como quien ha vivido de más y, aún así, sigue, le decía Lázaro, dándole de comer en la palma. El pueblo propuso homenaje en la plaza. Querían placa, estatua, algo que quedara. Lázaro aceptó con una condición. No lo encierren ni lo suban a tarimas. Si lo van a honrar, déjenlo suelto, como ha sido. Y así fue. Ese día Justiciero caminó entre la gente sin miedo. Flores de manos pequeñas, caricias de manos viejas. Hubo rezos, canciones y hasta una poesía de Toñito, un gallo que no fue de oro ni de sangre fina, pero supo amar. El cielo se puso rojizo, como si el sol se quedara un ratito a escuchar. La campana repicó 3 veces, no por misa, sino por gratitud. Nadie la tocó, sola se animó. Después de aquella ceremonia, Justiciero empezó a desaparecer por ratos. Salía del rancho y regresaba al anochecer con las plumas llenas de polvo y la mirada como ida. Algunos juraban que visitaba los terrenos quemados, como recordando lo que había defendido. Otros aseguraban verlo rondar la escuela, cuidando los juegos de los niños. Se convirtió en algo más que un gallo, un vigía errante, espíritu con plumas que el pueblo, un día, había despreciado. Don Lázaro lo entendía.
A veces quienes han dado todo necesitan espacio para respirar, decía, esperándolo en el porche. No lo buscaba ni lo regañaba. Solo lo recibía con un puñado de maíz cocido y la frase que ya era saludo. Bienvenido, compadre. Qué bueno que volviste. A esas alturas, ya no eran hombre y gallo. Eran compañeros de destino. Una madrugada, don Lázaro no bajó a prender el fogón. Jacinto subió y lo encontró acostado, el sombrero sobre el pecho. Ya no respiraba. Sobre la mesa había una carta escrita con letra temblorosa. No me lloren. Cuiden de él, porque mientras cante ese gallo, yo no me habré ido. Jacinto la leyó en silencio, y afuera Justiciero estaba parado en la cerca, mirando hacia la ventana del cuarto. El funeral fue distinto a todos. No hubo sacerdote, pero sí palabras que nacieron del corazón. Jacinto habló, Toñito lloró con fuerza, y hasta don Rómulo, que tanto lo había atacado, pidió perdón. En medio del silencio pesado, Justiciero se subió al ataúd y cantó una sola vez. Fue un canto largo, con alma, que heló la piel de todos. Nadie respiró durante ese instante. Era el adiós más profundo, y todos supieron lo que significaba, un alma guiando a otra. Desde ese día, Justiciero ya no durmió bajo techo. Se le veía en la escuela, en la entrada del pueblo, en los techos de lámina. No pertenecía a un solo sitio, era de todos y de nadie. Pero al amanecer, su canto llegaba justo con la primera luz sobre los maizales. Y mientras él cantara, todos sabían que el espíritu de don Lázaro seguía entre ellos. Con el tiempo, su historia se volvió parte del alma de San Bartolo del Río. Ya no era solo el gallo del viejo, era la voz de cada cosecha, de cada amanecer compartido. Los niños crecían escuchando su leyenda, y los mayores la contaban como si hablasen de un milagro. La primaria del pueblo incluso cambió de nombre, ahora se llamaba Justiciero del Corral. A la entrada, una pintura mostraba al gallo con el ala caída y la mirada firme. Cada generación nueva aprendía a saludarlo como se saluda a un héroe. Y aunque algunos dudaban de que fuera el mismo gallo de hacía tantos años, nadie se atrevía a negarlo en voz alta. En los pueblos, la fe camina pegada a la memoria. Jacinto, ya viejo, tomó las riendas del rescate. Nunca vendió ni remodeló nada. Conservó la casita de madera que le habían hecho al gallo, el cuarto de Lázaro y hasta la escopeta colgada en la pared. Todos los días dejaba un puñado de maíz en el mismo sitio y murmuraba: «Aquí te espero, viejo amigo». A veces el gallo llegaba. A veces no. Pero su ausencia nunca era olvido, era libertad respetada. Una noche, una tormenta brutal azotó el pueblo. Techos volaron, árboles cayeron, el agua inundó los caminos. Cuando calmó, lo primero que todos buscaron fue el canto de Justiciero. Pero no se escuchó al alba ni en la tarde. El silencio pesó como piedra. Toñito, ya adolescente, fue el primero en correr al rancho. Tocó la cerca y esperó. Nada. ¿Se habrá ido?, preguntó con lágrimas contenidas. Esa noche, Jacinto reunió a la gente en el corral. Encendieron velas, rezaron, contaron historias del gallo como si velaran a un pariente. El silencio se hacía más denso, hasta que una sombra cayó sobre la barda. Era Justiciero, empapado, con barro en las patas y los ojos brillando como brasas. Cantó una sola vez. Y bastó. Era regreso, promesa y advertencia de que todavía no era el final. Después de eso, aparecía menos. Solo en momentos clave, antes de una cosecha, en velorios, cuando alguien enfermaba. Era como si supiera cuando hacía falta. Ya no era un animal común, era un espíritu con forma de gallo que recordaba al pueblo lo que valía la lealtad. Con el tiempo, hasta don Rómulo, el más terco de todos, terminó por reconocerlo. En una asamblea del pueblo, pidió perdón públicamente. Yo lo desprecié, y ahora entiendo que no era al gallo a quien menospreciaba, sino lo que representaba.
Muchos lloraron al escucharlo. Y como si confirmara sus palabras, Justiciero apareció esa tarde en el campanario, inclinado levemente, como saludando en señal de paz. Fue un perdón silencioso, pero contundente. Cuando Toñito cumplió 18 años, escribió un libro inspirado en esa historia. Lo tituló El gallo que cantó con el alma. En la presentación, mientras leía un fragmento frente a la plaza llena, Justiciero apareció sobre la cerca. Cantó con toda la fuerza que le quedaba y después desapareció entre la neblina. Nadie lo volvió a ver con claridad, pero todos coincidieron, en el corazón de San Bartolo, su canto seguiría sonando para siempre. Con los años, algunos decían que lo habían visto de lejos, en caminos polvorientos o cerca de los maizales. Otros aseguraban que ya no era un ave real, sino un espíritu guardián que se dejaba ver solo en momentos críticos. Nadie lo comprobaba. Pero nadie lo dudaba. En los pueblos, la verdad se confunde con la fe, y la fe con la memoria. Jacinto, ya mayor, seguía a cargo del rancho. Conservaba cada rincón como lo había dejado don Lázaro, la escopeta en la pared, la casita del gallo, la silla de madera en el porche. Cada amanecer dejaba un puño de maíz en el mismo sitio. A veces aparecía comido, a veces no, pero Jacinto murmuraba igual. Aquí te espero, viejo amigo. Un verano, una sequía fuerte castigó la región. Los animales flaqueaban, el maíz se secaba, y la esperanza se volvía cada vez más ligera. Una madrugada, cuando todos pensaban que el pueblo no resistiría, un canto se escuchó desde la loma. Era Justiciero. Su voz sonaba más grave, pero clara, como llamada de resistencia. Minutos después, el cielo se nubló y al poco rato cayó un aguacero que salvó las milpas. Nadie se atrevió a decir que era casualidad. Para San Bartolo, fue señal de que el gallo seguía velando por ellos. El reconocimiento a Justiciero cruzó las fronteras del pueblo. En ferias y reuniones campesinas ya no hablaban solo de Lázaro o el rescate, sino del gallo cojo que había salvado un pueblo. Algunos querían llevarlo como exhibición a la ciudad, convertirlo en símbolo de coraje rural. Pero Jacinto, fiel al espíritu de Lázaro, siempre respondía lo mismo. No es adorno de vitrina. Aquí peleó sus batallas, aquí debe quedarse su memoria. No obstante, la fama atrajo personajes incómodos. Un día, Julián Cordero, el criador de gallos de pelea que ya había intentado humillar a Lázaro en el pasado, volvió al pueblo con su arrogancia intacta. Llevaba un nuevo gallo joven, grande, entrenado con espuelas brillantes. Dicen que este tal Justiciero es leyenda, se burló. Pues que lo demuestre de nuevo. El pueblo contuvo la respiración. Jacinto lo enfrentó con calma. Él no necesita probar nada. Ya peleó sus guerras. Pero Julián insistió, mofándose. Entonces solo es un mito, un cuento para asustar niños. Esa noche, como antes, soltó a su gallo cerca del rancho. El animal irrumpió en el corral buscando pelea. Justiciero, ya viejo, salió al encuentro. No hubo luces ni testigos masivos, solo la luna, la tierra y el silencio expectante. La lucha fue feroz y breve. El joven gallo arremetió con furia, pero Justiciero resistió con dignidad. Quedó herido, con plumas arrancadas y un ala caída, pero no se rindió. Con un picotazo certero al ojo del contrincante, lo derribó para siempre. Cuando la pelea terminó, Justiciero apenas se sostenía, tambaleante, ensangrentado, pero con la mirada intacta. Jacinto lo levantó entre lágrimas. Lo hizo otra vez. A su manera, pero lo hizo. Al día siguiente, Julián regresó furioso, exigiendo castigos y amenazando con la ley. Pero esta vez el pueblo entero se plantó frente a la entrada del rancho. Nadie alzó la voz ni las manos, solo formaron un muro de dignidad. Aquí no se toca ni al gallo ni al rancho, dijo don Rómulo, con la frente alta. Julián entendió el mensaje. Y se fue, derrotado no solo por un gallo, sino por todo un pueblo unido.
La recuperación de Justiciero fue distinta esta vez, el pueblo entero se volcó a cuidarlo. Veterinarios ofrecieron atención sin cobrar, los niños lo acompañaban con canciones y las ancianas rezaban sobre él con hierbas de ruda y albahaca. El gallo permaneció en silencio, no porque no pudiera cantar, sino porque ya no hacía falta, su sola presencia imponía respeto. Cuando por fin volvió a cantar, lo hizo al amanecer de un día gris y lluvioso. Su voz sonó ronca, casi quebrada, pero tan profunda que parecía salir de la tierra misma. Nadie lo celebró con gritos, todos guardaron silencio, comprendiendo que no hacía falta ruido cuando se tiene alma. Después de aquella última pelea, Justiciero nunca volvió a ser el mismo físicamente. Su ala quedó ladeada, su paso más torcido que antes. Pero en su espíritu había crecido algo más grande que la fuerza, un peso de leyenda. El pueblo decidió rendirle homenaje oficial. Querían levantar una estatua, una placa, algo que perdurara para las generaciones futuras. Jacinto aceptó, pero con la condición de seguir los deseos de don Lázaro. Nada de jaulas ni tarimas. Déjenlo andar libre. Eso será su verdadero honor. Y así ocurrió. El día de la ceremonia, Justiciero caminó entre la gente con la cabeza erguida. Los niños le ofrecían flores, los ancianos lo acariciaban como si tocaran un relicario. Hubo rezos, cantos y hasta una poesía de Toñito que decía: no fue gallo de oro ni de sangre fina, solo un gallo que supo amar. El cielo se tiñó de rojo al caer la tarde y la campana repicó 3 veces sin que nadie la tocara. Fue como si el propio pueblo reconociera que aquel animal ya era parte de su historia sagrada. Con el tiempo, Justiciero empezó a desaparecer más seguido. Algunos afirmaban verlo en los campos resecos, otros decían que rondaba la escuela vigilando los recreos. Ya no pertenecía a un corral ni a una casa, era un espíritu errante que aparecía donde hacía falta. Una madrugada, Jacinto, ya anciano, se levantó a buscarlo. Lo encontró en la loma, mirando al horizonte. El gallo lo observó, dio un pequeño salto y cantó una vez más, fuerte, profundo, como si reuniera toda su vida en ese grito. Luego se perdió entre la neblina. Nunca volvió. El pueblo no lo lloró con luto, sino con respeto. Se contaban anécdotas, se rezaban oraciones, se dibujaban murales en su honor. Los niños crecían escuchando que había un gallo que peleó no por gloria, sino por amor y lealtad. La escuela seguía llevando su nombre, y cada generación nueva aprendía a ver en él una lección, que lo quebrado también puede ser fuerte, que la fidelidad vale más que la fuerza, y que hasta lo despreciado puede convertirse en guardián de todos. Don Rómulo, ya encorvado por los años, lo resumió una tarde en la plaza. Ese gallo no fue solo un animal. Fue la conciencia del pueblo. Y nadie se atrevió a contradecirlo. Años después, Toñito publicó su libro en la ciudad. En la portada aparecía el gallo con el ala caída y el ojo firme. Lo tituló El gallo que cantó con el alba. En la presentación, un periodista le preguntó si no creía que todo era exageración. Toñito sonrió y contestó: exagerar es inventar. Y aquí no inventamos nada. Solo escuchamos un canto que todavía retumba en la memoria. En San Bartolo del Río, todavía hay quienes madrugan solo para escuchar el aire. Y si el viento trae un eco leve, como un canto viejo, cierran los ojos y sonríen. No porque crean en fantasmas, sino porque saben que hay presencias que nunca se van. Justiciero no dejó trofeos ni medallas. Su herencia fue más honda, cicatrices en el alma del pueblo, la certeza de que la lealtad no se mide en apariencia ni en fuerza, sino en actos valientes. Don Lázaro no alcanzó a ver todo lo que su gallo inspiró, pero su verdadero legado no fue el rancho ni las cosechas, fue haber creído en lo que nadie más quiso mirar. Porque cuando un hombre rescata lo que el mundo desprecia, también se rescata a sí mismo. Y en cada amanecer, cuando el sol apenas toca los maizales, los viejos dicen escuchar el eco de un canto ronco y valiente. No saben si es viento, memoria o milagro.
Pero todos entienden lo mismo, el justiciero sigue cantando. Suscríbete si te gustó esta historia.